Jo, ech kann och elo schon opman, mir ass et egal. Oh Gott. Mi, mi, mi. Aber ich muss noch de Stream muten. Frag dass sogar schon vun de Franzosen dran. TSD Alexa oder Alexa. Am Fong Alpha L wat och ëmmer dat fir en E scho méi ass. X Alpha L Phoenix. Joé, wou bass du? Ja, pass op, du starts du als äh, Fënneften. Sechsten. Mir sinn Leschten. Ah ja. Kann ech schon direkt ufänken, schätzen ech, oder froe mol. Ah ja, stimmt. Wéi si si vum Niveau hier? Nei gegrënnte Clan. Gesi mer lo. Hien hat mech de Mëtte gefrot, ob ech säi Clan wëllt joinen. Ech hunn geäntwert, ech géif mäi Clan spillen. Schéin. Also ech mengen déi Bewegungssteuerung Spam heescht ech soll einfach ufänken. Oh dat spillt wierklech mat Bewegungssteuerung. Ok 150 ohne Team Standard ohne Comms alle Fahrzeuge 12 Rennen. Ech muss och schnell kucken wéi eng Coursen mir wiele sollen. Oh, wat mécht dat fir e Knascht op mengem Laptop? Chill. Ranzeg. Ach, schön. Wou fänken mer un? Äh, was hu mer denn? Wat hu mer ganz wäit uewen? Ähm, de Wilder Wipfelfee kéinte mer huelen. Boah, ne, ech, ech hunn de léiwer sou an der Mëtt hunn ech den am léifsten. Dann, wat, wat? Boah, Race, wéi géif ech virschloen? Ech mengen do leeft zwar ni gutt aus, mee jo, geet net sou wäit. Gutt, ëmmer nach besser wéi dat wat déi wielen. Ja, definitiv. Si waren do wahrscheinlech alleguer sou, Big Blue, Big Blue. Big Blue fuere mer souwisou haut nach, awer selbst vun. Big Blue. Vun den Tëlee héiert een net. Fuere si Ouija, okay. Merci. Thanks. Den Dry Browser, den Dry Browser soll anscheinend de schnellste si vun alleguerten. Dat ka gutt sinn. Oh. Oh, schéi gesniped. Mech direkt getraff. Ass en drëtten mat enger Wetcher. Meng Blumm huet se keng eng Kéier getraff. War gutt. Ech hunn eng Feierblumm. Ja, dann, dann fuer laanscht. Riets laanscht, äh, lénks laanscht oder sou. So, dann mach ich elo. Ech hu mech bal selwer mat deem, mat deem Banane getraff. So. Ah, bon, ass ze wäit fort, oder? Mit engem Bumm, oh Gott. Ja, gut. Ech hunn e bëssen ze spéit, hunn ech eng Sekonn ze spéit gesinn. Jo, ech hu se guer net gesinn. Ah, ech hunn eng ver, oh Gott. Ech soll elo asetzen, well soss bréngt ech et och dran hei näischt méi. Oh nee, dat ass net esou schlecht. Ah sorry Joé, dat war ech war meng Bomm. Mee ech hunn hien mengs och getraff, oder net? Ah gutt. Ech muss nach ech muss nach erëm spammen fir dann iwwerhaapt eng Plaz gutt ze man. Ja gutt, ech mengen wéi souwisou leschten. Dowéinst hunn ech emmer esou geduecht, ka eis einfach mol. Wéi eng Streck huele mer? Ha, nun so mir, wat steet uewen? Uewe steet Wilder Wipfelweg, Partystraße, Animal Crossing, Oh Gott. Vario Abfahrt. Vario Abfahrt, ech weess net. So mer, wat wëlls du? Den Allure fällt mir war ja Pfad am beschten. Wir kënnen vu mir aus och Animal Crossing fueren, wann dir déi gären hutt. Wou ass déi nach eng Kéier hei? Do. Gott. Okay, wëllen se net erëm Big Blue wielen? Nee, scheinbar net. 11, ah, sinn ee Punkt Virsprong, nee, zwee Punkte Virsprong. Oh Gott, Wanter ass d'Streck am schlëmmsten. Summer geets am Fong nach. Se ass iwwerall gutt ausser am Wanter. Schnéimännchen ass net mol de Problem, de Problem ass, dass déi ganz Streck bis op den drécken Offroad ass. Gott, ass dat e Quatsch. Na gutt. Luigi getraff oder? Nee, hues mech getraff. Sou, lol. Extra gekuckt deen ze treffen, sorry. Passt. Natierlech kritt e mech net op. Zack. Oh Gott. Nee, nee, ass hannert der Leeder gewiescht. Dreier war sehr gut. Wo es lang muss. Ja, net Schwungs vun dohier. Schade. Aber den Driver ass fir Virsprong. Ja gut. Okay, den ass ass en Anspiel. Den Luigi. Ja, das ist ja weit 4, da kann man just mit enger Oh, die kannst du Blue nicht. Shell hochkommen oder so. Blue Shell net. Dreier jetzt. Ja, da géi ech 3 Joer. Ah Gott, ich eng Chance mat den Items. Ah gut, die si Blue Shell gehat, also vun deem hier. Genau. Wenn's du laanscht. Oder net. Dir mal leed, Sam. Passt. Hätte sowieso net krut. Net ze gehal de ganzen Zäiten. Also net de ganzen Zäiten, Ufank lescht Ronn. Wéi eng Streck huele mer? Ech wëll Yoshi's Piste. Yoshi's Piste, jo. Muss kucken direkt am Ufank äh, runzekommen. Gott. Du bass zweeten, okay. Ja, lo net méi. Okay. Kënne mir all gutt laanscht sprangen. Ech huelen den SC. Nee, en huet den SC verkackt, mir sinn Top 3. Boah, et leeft grad voll, mir kréien och permanent nei Strecken an sou. Ech hunn 3 a Bananas. Ech kucken déi awer lass ze ginn. Oh, genee an d'Streck geschoss. Easy. War e bëssen iwwerraschend. Awer war nëmmen ze kommen, ech wollt 3 Red Shells hannendrun, déi ech mer nämlech gehuelt han. Top 2. Si missten ee Punkt oder zwee Punkte virun eis sinn. Gutt bësse schued, mä bon, passt. Jo, déi Course war lo ganz gutt. Jo. Wat kann mer dann nach huelen? GBA Marios Piste, wär dat eng Idee? Wat hu mer dann nach esou wäit vir? MK Stadium, Steinbock. Jo, dogéint hat ech am Fong a guer näischt, mä am Fong hat. Stadion oder wéi? Ja. Ja, ja, okay. Easy. Okay. Also dat gefällt mir. 4 vu 4 Strecken. Gleefs net oft esou. Ja nee, nächst Kéier reege mer eis rëm op, dass ech dat géif esou geschitt. Ja, dat dat souwisou, et dréint sech souwisou elo iergendwann. Bei de Géigner dréint sech dat souwisou ni. Dann hunn déi iergendwéi 10 Courssen, déi se fuere kënnen. Ech soen nëmmen, et wäert elo awer esou 6, 6 ausgoen herno. Ja gut, das stimmt. Sie si okay, gut. Sie sind drëtten. Ah, schued. Huet een net Dräierschrumm zu Knammbouwen? Oh gutt Bomm. War eng ganz gutt Bomm geschoss. Ee vun hinnen, glaub ech, war ganz gutt. Jo easy, nach en paar sou Bumerang. Eng Banann op 5 wei gäil. Ah Ja, Gott. vum Här ja. Ech gouf grad komplett vun der geraped hier im Bottom Bereich. Ah, wat maan ech mat der Hupe mat deenen Dräierwheels? Ganz éierlech. Hat eng Bomm op der leschter. Na gutt, dat do gëtt. Oh ja, eppes wat et. Ah Gott, déi Items, what the fuck? Ja, vergiess et mat den Items. Ey, als lescht Item eng Red Shell, dat ass geil. Dat ass null. Deet mer leed, mee wéi, wéi wëlls de no vir komme mat, mat Banannen? What the fuck ass dat? Kriss 5 Banannen, dat ass déck Kack. Ja, ech hat och déi ganz Zäit domm Items krut. Bomm. Si, ass de Knorrenbou ass emol hanne kritt se, kritt se zweemol 3 Eich rum, dat ass ja näischt. Mm. Dat ass halt esou. Eng Streck. Ja. Ja. Tolle Moll. Wéi kënnen wéi kann ech mat der Blumm net treffen? Ass nach eng gesinn ech. Ja ech krut grad nach eng. Ja schon de Video e bëssen geléift. Oh mein Gott! Holy shit, ja let's do this. Okay gutt, ech hätt ech wollt mech schon opreegen. Easy. War gutt, dat war. Ah gutt, dës Kaart ech mol eng Kéier Chance, wéinstens mol eng Kéier, Mann. Da kriss de mol Banannen a fiers d'ganz Zäit ënner Drock, kriss mol eng Kéier Wedgel. Jo, da hat mer mol eng Kéier e bëssen op zweeter Plaz e bëssen Item-Gléck. Jo. Vario, Abfahrt. Fragezeichen. ass si vun engem vun iech nach beléift? Oh kënnen elo wieder de Gipfelweg huelen ech elo mol. Elo se se ëmmer am deen Dréi déi Streck am Fong ganz chilleg. Och egal wéi eng Streck elo erukënnt, ech sinn zefridden. Ponyta! Ech ëmmer wann ech Ponyta soen, muss ech ëmmer u Punica denken. Punica? Ja. Gëtt et dat iwwerhaapt nach? Verkeeft sech dat iwwerhaapt nach iergendwéi? Keng Ahnung. Schon eweg net méi gesinn. Ech och net. Mir si jo keng Kanner méi. Ja mee jo wär ok Fernseh kucken ech och net méi wierklech mee. Just mol kucken dass fir eng Land dat war, war dat däitsch? Keng Ahnung. Ass en Ponytail ass dat kaum Nintendo Land. Gott sëff nach méi lues. Oh Gott, nee du ganz schnell. Easy Schwung. Geil Alter. Was du dann elo? Sinn op eent iwwregens. Gutt. Kann sech awer schnell änneren, well ech hunn just eng Mënz. Ma dat ass jo schnell änneren. Gott! Wéi kann den den Dry Bowser mech ëmmer do iwwerhuelen? Ah ok, et sinn nach 3. Oh, mir hunn trotzdem 3. Sëtz den Huber, Joey, falls du déi lass gëss. Lénks Lanz erop. Ass noch eng Blumm krut genau. Schnell Feier. Okay, de, du leckt dee ganz liicht, okay. Ja, du huet e bësse geleckt. Och op der Kaart mega bei mir op alle Fall. Oh freck. Obwuel dee wäert déi lo heihinner leeën, oder? Oh nee. Hien huet eng Hupe, hie will entweder verk okay, hien huet et déi krut. Also, lass mech och nach eng Match schnell. Okay, da fuer, ja, okay, gutt. Jo, mir sinn och grad um Schwommen hei. Mee elo mol éierlech, wéi blehënnert ass dat, Mann? Mir sinn hannen, Bananne läscht eidem Këscht, mir sinn zwee, dräi, mir kréien allen zwee Dräierschrumps, dat ass der net balanced. Dat ass egal Ja, wat. mee dat ass elo gutt gaangen, ech sinn zefridde wéi et Jo ausgaangen ok, ass. mee dat ass awer net, dat ass null fair. Wat ass dat? Ech wëll guer net wëssen, Ja, wat mee déi hannerem krut hunn als lescht Item. dofir hat de Milo awer zum Schluss gutt Items, vun dohier kann ech mech net Naja, beschwéieren. mee trotzdem ass dat awer trotzdem fragwürdeg. Ja, bon, kann een net änneren. Mee Sam, du an ech hunn zesummen ëmmer 50 Punkten. Weess net, wéi vill de Joé huet. 14, dat si mer 64 Punkten. Ah, dat ass Big Blue. 45. Dat ass e, ja, dat ass e Product Placement dat hei, gell. Ech kréien dofir mega, also wann der gär Punica wëllt kafen, ënnen éischte Weflink, de Ben verlinkt es, verlinkt deen dann. Ja, Ben, maach mol de Punica-Link. Weflink hei direkt an ech kréien all Annahmen dofir, Einnahmen dovun, hunn ech éieren. Katsching! Vollzäit Youtuber. Oh Ben, schalt dann, schalt 35 mol Werbung wann ech gleef op dee Video hei. Wien ass fënneft? Wat si mer hei? Okay, gutt. Ja, de Spam seng Werbung do hei. Dat si 5. Oh mäi Gott, déi hunn ech guer net gesinn, holy shit. Ech hunn Double Red Shell, mee ech gouf grad iwwerholl vun dem Mann. Jo, deen hat Double Shroom. Wéi huet deen do net Stär? Oh, mécht en anert, oh nach Shrooms, oh komm, gewunn. Bis op 4, wéi kréie mir op 4? 3 Abonnementen am beschten. Als ob dee lo nach. Komm hops. Nein! Okay. Irgendwie wëll ech gär wëssen, wat geschitt ass. Wéi domm dat ausgesinn huet. Wéi domm dat ausgesinn huet. Lol, 6. Hunn ech nach an 6 an dann? Ech hunn ech nach an d'Banann wéi lescht Niese. Wéi lescht Kallef. Eieiei. Oh Gott, nee. Wéi vill Course war dat lo? 7, 8? Ech hunn Ja. vergiess matzezielen. Net opgepasst. Ja, dat war. Die Course ass wirklich gut gelaufen, mech mol. Ech bin sou erféiert grad bei der schäiss Banann, Mann. Ech hu geduecht, man hopst da einfach laangscht lénks, Mann. Firwat spillt mäin Laptop elo Nickelback? Wéi wa mäin Laptop wéilt, datt ech verléieren. An nach e Product Placement. Obwuel, dat ass guer kee Product Placement. Dat ass just Nickelback. Komm ech hab, oh Gott, ech hu lo grad ofgemaach, well ech geduecht ech kréie Bildstart, well ech net op Fernseh gekuckt hunn. Geil, Münz als éischt Item. Awer naja, dee Roy dee mécht och iergendwéi kee Start oder kritt Fehlstart, keng Ahnung wat dee mécht. Dat ass och schonn seng drëtt, véiert, jo nee ech mengen seng drëtte Kéier. Dat si Fransousen, déi sinn einfach sou schwéier vu Begrëff. Oh, schéine Bremsweg. Okay, dat ass dat ass mol gutt, dat dee voll ass. Well ech ass den eenzegen deen do fort zitt. Ja dat ass och mega blöd, ech weess och net firwat se dat gemaach hunn. Bei Mario Kart Wii hunn se et och anstänneg gemaach, ech weess net firwat se dat hei esou blöd maachen. Ech hätt gehofft dat se dat eraushuelen op der Deluxe Versioun, dass de d'Red Shell ëmmer ugewise kriss obwuel s de guer net guer net uviséiert gëss. No en huet nach eng Red Shell an der Also ech weess elo nach eng Kéier net. Hallo huet en nach e Boomerang, wat nach? Domat raped e mech souwisou elo. Huet iergendeen eppes Wichteges? Ech hu Boo. Kann ech? Eng Banann, keng Ahnung vu weem. Net vun iech? Da war et seng an säin Item, säi Block-Item war fort dann. Bon, dann gutt. Oh. Dat geet op meng Kap dat do. Ech duerchgespammt. An ech schéissen meng Webshell instant wou mech iwwerhëlt an hie setzt seng Hupe einfach af well hie virun Zil ass an näischt verléiere kann an dann meng meng Webshell erwëscht. Well ech war am Fong esou no, en hätt se net kéinten ugewise kréien. Ah, tschö. Jo, wéi eng Streck? Keng Ahnung, Abfahrt oder sou, ech weess et net. Ech mengen et geet schif. Keng Ahnung, ech weess et och net méi. Okay, BMR, was spielst du dann? Wo ass dee Schäiss? Ah, do. Schallkopf, wat, wat, wat? Déi zweet. Oh, dat war knapp. Wéi domm dat scho rëm war. Okay, wat kréien ech erëm? Ech, ech hat ni am Liewe geduecht, datt ech elo nach e Buhu kréien. Ech hat virdrun eréischt een. Item drop direkt nach een. Boah. Wéi schnell mer Punkte virop gaang sinn, what the fuck. So 9 Course. Okay. Leschte Grand Prix, also. Easy. Lol, se sech géigenseitig geraped. Ech huelen lénks, sinn drëtten, oh Gott. De Roy ass drëtte lo. Hien huet eng Green Shell und huet einfach de Blann dofir gesch an huet LOL! Ma da kriss du och lo nach een hei. Okay, de Knochenbowser lackt erëm. Wat huet dee fir Klick? What the fuck? Huet jo ganz Zäit de Pilz. Na gutt. Keine Ahnung, ech net. Dreier Green Sonata an eng Red Shell, gutt. Ja, ech hunn e geslowboned, easy. Ah, pff, ech hunn näischt. Mee gëtt och getraff. An de Geil. Ah gutt. Ech hat gehofft ech géing eppes aneres kréien, well kréien ech als lescht Items. Ech hat och gehofft ech géif nach e Schroom kréien. Wat soll een do maachen? Ech mengen den Erik amuséiert sech mat den Emojis. Wéi eng Streck huele mer? Excitebike? Keng Ahnung, ech weess net, hutt dir déi gär? Ech haassen déi Streck. Nee, vu mir aus, wat huele mer? Ja okay, vu mir aus. Keine Ahnung, Abfahrt weess ech net. Ass dat lo. Ass dat en. Komm schon, 10 Punkte Penalty. Ja, dat kéint ass wierklech vill rette, gell? Dat ass am Plus wierklech sou. Ah, Mann. Ja, das, das grad relativ knapp. Zemools am 3 an 3 sinn 10 Punkte vill, gell? Wann s du, wann s du bedenks, 10 Punkte fort ass am 3 an 3 wierklech vill. Ja, ja, also das, mir sinn och permanent ënnert am, am, am Fënneferberäich auserneen. Ech weess, mir waren eng Kéier ware mer 15 Punkten auserneen, mä dat hu mer duerno direkt erëm ausgebaut. Oh, déi Fotz. Hab ech net gesot. Ginn mer deen. Oh oh, de Video ass ab 18 dann. Oh Gott. Ja, ja. Oh. Oder GZ an sou. Apropos GEZ, ech krut haut e Bréif vum ZDF an der ARD, datt ech misst meng GEZ-Gebühre bezuelen. Dat war den éischte Bréif vun Offiziellen aus Däitschland, deen ech krut hunn. Zu der GEZ-Gebühr. Oder ech hunn eng Banann genau op den Zaun geheit. Ja, ne? Zimmlech grad speziell. Das ist der Face Cake. Ja, das ist. Warte, pass op, dass ich lasch machen, dass der Fireball. Ist doch eng. Lol. Ja, eisem Buben. Komm, muss gutt einfach sein. Ah. Na gut. Oh, das ist close shit hei. Richtig close. Welch Kurs war dat do elo 10 oder 11? 10. Ech hoffe just elo keng Waasserstreck. Dat wär Overkill. Oh, Mute City. Mute City, dat geet nach, dat geet nach. Ech haassen déi Streck op den Doud. Ech och guer net, mä egal mëttlerweil. Mir hu richteg Chance dass deen deen hire schlechtesten bal 20 Punkten eisem schlechtesten ne mir sinn all relativ wäit openee mir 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 3 an hien ass halt relativ wäit hannen. Mir si déck meng ech 10 Punkten auseneen. Ausser wien hat een vun DC am Rennen gemierkt? Ma lo ass net. Ech mengen och net. Also ech hoffen net, well soss soss gënn sech d'Band vun den engen. Ech mengen awer net dat den DC Ja. Ah, gutt, let him go. Ja, nëmme ech elo mat de Banane ass nach getraff. Okay, da gëtt den Enke gewinnt. Also ass elo drëtten. Hie krut Triple Green Shell gedréint. Krut se net, mee se warscheinlech vun Ufank un huet se. Ja, ech hat och schon. Ah, mee wéivill Red Shell wëlls du nach hunn? Hien ass éischte gell? Ok well ech hunn eng Blue Shell an dann als zweet Item nach e Schock. Ech géing soen, setz d'Blue Shell och scho mol an. Ja. Oh Gott, ech hat ja gutt. Ech hoffen du kënns an d'Zil. Ja pff, mécht keen Ënnerscheed. Ja pff. Ech hu guer net mat Blue. Sou. Ah Gott, mir dierfen awer elo net verléieren hei. Mhm. Was? Oh lol, den, den, ah, nee, Sonn, sinn mer Sonnenflughafen gefuer? Nee. Mir haten déi just eng Kéier gepickt an se ass net dru komm, esou war et. Excitebike als lescht Rennen, mir hätten ech sollt de Baby Park huelen. Genau eng Mënz an si sinn zwee géigenaner. Easy, nach eng Mënz. Hien huet eng Red Shell, ja. Jo genee, nach eng Red Shell. Ech hunn eng Red Shell gezunn. Jo, ech probéiere laangschen ze kommen direkt. Oh dee kriss du, dee kriss du awer easy. Moin. Lescht Trupps hei, CD. Skilled. Hie sinn zum zweeten. Jo. Vun Ufank un. Ech bunkern déi schon déi ganzen Zäiten. Wéi ech mat der Pflanz no vir gaange sinn, hat ech d'Wubbel schon seit zweet Item. Do nochmal gewonnen. GG's. Gutt geschafft. Oh, ist das warm, ey. Gutt geschafft, gutt geschafft. Also mir hunn Also ech hoffen en hat keen DC, mee ech giff net soen. 97, mir hunn 137, 705, 727. Wann ech dat lo richteg gerechent hunn. Dir sidd an déi lescht Partie mat 110, 110 eragaangen, dat wësst der jo, an da mat gläich. Déi zweetlescht, ne? Nee, et war déi lescht. Et war déi lescht. Déi lescht? Ech hat geduecht, mir wären déi zweetlescht mat 110 eragaangen. Falls dee keen, deen hat jo keen DC-Ban, gell? Nee, déi hate keen. Okay. Et war jo dee Roy, deen huet permanent hannen do ronderëm geklot, hien hat net méi Punkten. Kriss du just ëmmer ee Punkt oder sou als leschten. Ja gutt, de Roy, dat huet Spaass gemaach deen ze mobben, dat war ganz witzeg. Den Dry Bowser war krass, wéi schnell deen déi ganz Zäit war. Deen huet eis richteg ofgezunn deelweis. Jo, si schreiwen och on a perdu, also deen hat keen Disconnect. GG.